Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Nabi dan keluarganya pernah selama beberapa malam mereka ini mengikat perut kerana ketiadaan makan di rumahnya dan mereka tidak dapat makan malam. Istilah ikat perut tu tuan-tuan, ya, sebab Nabi SAW dia mengikat, betul-betul mengikat perut dengan batu. Itu yang istilahnya ikat perut, supaya tertahan, supaya tidak rasa perit perut itu. Wa kana aktsaru khubzihim khubzus syair, kata Ibnu Abbas. Dan kalau ada pun makanan di rumah Rasulullah SAW, dia ini sekadar roti kering itu, roti yang biasa-biasa itu, bukanlah roti yang mewah.